Bwana Alan Gumoya, ndiganiza muli bwino. Ine zina yanga ndine Bon Kalindo. Ndikudabwa kuti mukuyankha audio yanga as if audio ndimachita address kwa ine. Audio yanga ndimachita address ku dziko la Malawi, ndipo ma views ali mu audio imene chandiyanga. And ngati if ever I mentioned your name, ndinalankhula chifukwa chokuti you are one of those amene amadandaula tikamacheza in every conversation, and I took it kunena kuti zimene mmandiuza zija zimakhala za serious, but sinadziwe kuti zimene zijazo si za serious mmangolankhula. Koma I thought ukamadandaula muja you as Alan Gumoya ndimaona ngati ndi zeni. So ineyo I'm not a bootlicker, komanso I am not a coward. I don't belong to that world. Ndimangolankhula chilungamo. So whether Chilima is from Ncheu, is not from Ncheu, whether you and I tinamza mukakamiza hapo ine sitina mukakamize anthu ena amangomuunikira, if you remember that time. Palibe amene anamukakamiza Chilima. No way. There is no way ungamukakamize Chilima kuti apange zinthu zimene iye asakuzifuna. So ndipemphe my brother, you are in America, komano don't look like Holias, because ngati kunali anthu amene amadandaula kumudandaula Chilima, you are one of them, and it's a fact. And in fact this Chilima yonso ndimuuzanso anthu enaso andichita advice, so ndimuuzanso Chilima kunena kuti Alan Gumoya should not look holier. Alan Gumoya wakhala kunena izi. Even my messages amene iwe ndine takhala tikuchitana correspond ndili nawo, ndimutumiziraso Chilima kuti angodziwa who the type of a person he is dealing with, because if in another way ndikukoza kuona kuti ndikumuyikaso Chilimayo kuti akhale ndi advantage, because boma ilili lamuzuza kwambiri. Kodi iye uja akakakamira kumene kujako akakakamirako upresident wanu mukufuna opita kunchewu utheka sungatheke. So you need to tell someone the truth. Koma iweyo you go behind the curtains and start changing tunes, yet you are the one amene wakhala kumalankhula ndine zoyipa zimene amapanga Chilima. Wakhala the one ukumadandaula treatment imene amakupasa Chilima, pakana unanyamuka chifukwa cha umphawi, according to you telling me kuti unapita kwa America. Ndiye lero mufuna muziwa ikamo nkhani zija kumayikamo ajina Masangwi andani among all those the names that ndalankhula. Why iweyo kulemba za Masangwi? Iweyo uli ndumbo nekuti Masangwi akudya bwino? Uli ndumbo nekuti Masangwi ali ndiolemera? Iyayi, sono choncho mukulakwisa mukanangolankhula zimene zili za iweyo sakhala za munthu ina. Nanga iye Masangwi atamva zimene zozo kapena ngati waona mujini zimene mukutumizira anthuzi, iye Masangwi sadandaula? Ndi ndani amene anakuuza pone paziko lapasi kapena munamuonapo Gumoya akukuuzani kuti ineyo ndakhuta ndalama sindikufunanso kuti ndikhale ine ndalama? Mukoza kumamuona Masangwi ngati is doing business pomwe ali ndi a lot of challenges. Do you know what his company is going through? So don't be a bootlicker, my brother. Don't be a coward. Muzimuuza chilungamo Chilimayo ngati akufuna kuzakhala president, because he cannot be president ngati if you are not telling him the truth. If he is not doing what Malawians want, he cannot be the president. So ndaganiza kuti ine ndikuyankhire ku inbox, because ineyo I am not a bootlicker, I am not a savage kuti ndingapite ndikuchita expose faje ndi right liyo jambula audio ndikulankhula monse zimenezo kuti Chilimayo amve. Koma what I would do is ndimuuza Chilimayo zimeneyo wakhala ukunena, ndimutumiziranso ma messages amene takhala tikuchita na exchange kuti iyeyo Chilimayo aziwe chilungamo, not kuti yooneke ngati ndiwe dolo. No. Andi ine namba ndakuuza kuti ineyo ndine mwana wa Mulungu kuposa Yesu. Those are your views. So you don't have to tell me anything. Koma ine what I know is that iweyo ngati kuli anthu amene avutika ku Malawi kuno, one of them ndiwe avutika ku UTM, inafika size yokuti umangotenga makatapira kunoko ku Malawi, inafikapo size yonena kuti unathawa kuno ku Malawi chifukwa cha umphawi. And it is a fact. And these zinabwera chifukwa cha umphawi umene takumana nawo ku UTM.
lero iwewe ukamakaima pa njanji kapena pa chulu ndikumalankhula kuti aye ineyo ndifuna ndikuuze mwakuti chimwene ndinu munthu womvetsa chisoni kwambiri. Inetu ndimakuchita put at high esteem as someone amenenso ndiwozindikira komanso ali ku America. You are supposed to be different. Osakhala munthu ngati wa ku Malawi kuno ochokera kapena kwa Manase. No, you should look different, my brother. Where you are and what you do zizichita match. Iniyo mukama mufuna kumuika Chilima ujayo mawu kuti akumveseni kuti iniyo ndinu dolo muzampwetekesa muzimuuza chilungamo fache munthu ujayo ngati mmamukonda muzimuuza chilungamo kuti zimene akupanga zija ndizopusa kwambiri. Even mulandu wake uja anayenera ukathere ku court amene ujayo kuti akhale hero anayenera kuti mulandu uja akane ukathere ku court. Koma anthu azamutengabe kuti ndiwokuba nangokhululukidwa chifukwa cha political issues. Those are some of the things iniyo ngati anthu akuntchewu munena kumamuuza munthu anu osakhala kumachita skating around kumanama ngati as if you are living a better life kumanama kumakhala ngati kapena zonse zimene zikuchitika kapena zimene ndikunena ine iweyo sunazipange sumazinena chimwene si ino amene timapita kwa Chilima uja ukamuuza kuti tiyeni abwana muchokeko kumeneko ndiliti limene Chilima ananena kuti ineyo sindifuna upresident ndiliti. Be civil enough, my brother. So I can understand you kuti muli ndi moyo wofuna kuhonga anthu muli ndi moyo wofuna kuti anthu azikutenga ngati ndinu dolo, yet you are not. You must learn to tell the truth. Iwenso ngati munthu woyimba nyimbo za mawu a Mulungu mandimvesa chimwene komanso osamalemba ma message mutapsa mtima because you've got a lot of broken English in your messages, in the message that you have sent. Be sober enough kumaupeza mtima. Mr. Alan Kumuya aku America amene pano mukuja bwino. Thank you.